Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Syukur yang setinggi-tingginya mari sama-sama dipanjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada malam yang sangat mulia nyoe, mandum-mandum tanyoe ka geumeusapat bak saboh teumpat yang mulia nyoe. Mandum-mandum dalam meusapat nyoe hendaknya lah menjadi saboh meusapat yang mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Berikutnya, salat salam pada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang juga pada malam nyoe sebagai geutanyoe menyambut hari lahirnya Rasulullah, dan juga yang siat treuk mungkin akan geutanyoe deungoe contoh-contoh teuladan mulai dari kecilnya Rasulullah geudidik lé Allah Subhanahu wa Taala langsung, dan juga pada uroe nyoe geutanyoe adalah ka geukeubah pusaka dua boh, sebagaimana akhlak Rasulullah yang tersebut dalam Al-Quran dan juga dalam hadis Rasulullah. Bagaimana, yaitu didikan-didikan Rasulullah, bagaimana perjuangan-perjuangan Rasulullah dari ubit sampai wafat, dan juga menjadi ikutan dan teladan bagi geutanyoe, insya Allah, bahwa perlulah geutanyoe nyang tapeukong dengan akidah. Leubeh-leubeh zaman nyoe adalah zaman yang ka cukup rusak akidah dan akhlak. Hendaknya lah dia kembali pada ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa Taala. Maka, pertama sekali, aneuk-aneuk nyang uroe nyoe mantong beuteukun di bangku pendidikan, baik lam dayah, nyang terutama sekali lam dayah. Karena pakon, pendidikan-pendidikan laén adalah pendidikan umum, dan pendidikan umum nyoe macam-macam, ka meulawok-lawok, ka meujampu-jampu. Nyang beureuséh adalah agama, uroe nyoe geupeurunoe lam dayah. Nyoe adalah 100%. Maka, dayah geutanyoe nyoe sejak dari 87, thon 87, na aneuk miet nyoe gohlom lahé pih, ka teudong, yaitu dayah Salafi nyang tapeurunoe beuet kitab kunéng, sehingga na nyang ka woe gampông, nyang ka meuaneuk-aneuk, sehingga ka rayeuk aneuk ka geuba keunoe lom. Nah, insya Allah, mandum-mandum, teuma karena zaman berputar, masa ke masa, bermacam-macam, yaitu keadaan yang memang dilakée lé keadaan nyoe, aneuk-aneuk nyoe bak thon 2012 geutanyoe tabuka meujampu deungon sikula. Namun sikula nyang tabuka nyoe adalah hanya 50%, 50%, bahkan 60% adalah hana gadôh citra dayah Salafi nyang geutanyoe peurunoe, nyang geutanyoe peubeuet, mulai dari MSN, glah lhée MSN ka tamat Bajuri, glah lhée MAN tamat I'anatut Talibin. Jadi apabila geutem duek lom sithon teuk, insya Allah meuteumeung jingeuk, meuteumeung kalon kitab Al-Mahalli. Karena ka masoe, yaitu ilmu-ilmu agama. Maka peureulée tapasoe ilée ilmu agama. Mudah-mudahan deungon ka peunoh ilmu agama, lagée ibarat glah ka peunoh ie, jadi kutika trok ie laén, nyan akan jiteubiet. Tetapi apabila glah kosong uroe nyoe, ie uroe nyoe macam-macam ie dum trok, maka peunohlah dalam glah nyan ie meujampu kuto, kadang-kadang menjadi ie najih. Begitulah ibaratnya até aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe kosong dan bermacam informasi, alat komunikasi yang canggih, yang macam-macam uroe nyoe jikalon, tapi kutika ilmu pengetahuan ka peunoh, maka apapun nyang deuh nyoe dapat itulak oleh ilmu-ilmu nyang kana pada diri awaknyan. Maka nyoe kheueh harapan daripada kamoe-kamoe nyoe, Aneuk-aneuk nyoe seterusnya menjadilah generasi-generasi penerus yang menjaga agama, yang geujaga nanggroe nyoe, agama nyoe, bék sampai agama uroe nyoe yang macam-macam ka trok dum. Tapi apabila hana dibekali dengan ilmu agama, nyoe adalah akan hanyut, akan gadôh. Sebagaimana Rasulullah na neupeugah lam saboh hadis, "La tattabi'u ummati," akan jiseutôt, "sayati zamanun," akan saboh zaman akan jiikot lé umat lôn sunnah-sunnah sigohlom lôn. "La tattabi'unna sunnati man qablakum shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in, hatta law dakhaltumu hujurad dabbi la dakhaltumuhu." Pernah Rasulullah geupeugah saboh hadis, "Seulagi akan jiseutôt teuma lé umat lôn sunnah-sunnah yôh gohlom lahé lôn." Sunnah yôh gohlom lahé Rasulullah hana beda inong ngon agam, meulawok-lawok, pergaulan bebas, dan judi, mabuk, minum minuman, dan juga riba, bermacam-macam. Jadi antara inong dan agam hana beda, lagée meulatang laju lheueh dalam blang, lagée nyan keuh sunnah-sunnah ikram Rasulullah. Maka dengan datangnya Rasulullah geuperbaiki sunnah-sunnah Rasul pakiban antara hubungan antara ureuëng inong ngon ureuëng agam. Jadi meunyoe mandum-mandum ka lheueh na geuatur lé Rasulullah meunurot sunnah-sunnah dalam agama. Maka Rasulullah pernah geuucapkan, "La tattabi'anna sunnati," akan gata ikot teuma sunnah-sunnah yôh gohlom lôn, "shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in," sijeungkai demi sijeungkai, sihah demi sihah, bacut, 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 hingga jipeulop lam umpung uleue talop. Nyoe Rasulullah ka lheueh geupeugah. Nyang meukeusut lop lam umpung uleue, manusia uroe nyoe hana jisadari lé. Bacut, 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 gadôh agama, gadôh akidah, kadang-kadang karuh di dalam persoalan-persoalan yang membahayakan akidah. Jadi nyoe keuh geuistilahkan lé Rasulullah hingga jipeulop lam umpung uleue talop. Artinya ka bahaya akidah, bahaya agama. Alhamdulillah, bila aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe takeubah dalam dayah, di mana pun dayah, kon hanya inoe, nyoe keuh nyang akan geupeusoe akidah-akidah untuk menipis segala nyang trok nyang di luwa daripada ajaran-ajaran nyang ka geuba lé Rasulullah. Maka nyoe keuh takalon di uroe nyoe, pakiban ka, peu kheueh ka keumbali lagée geupeugah Rasulullah sunnah-sunnah yôh gohlom Rasul. Jadi, inong agam Arab hana meuri lé, riba merajalela, judi dan sebagainya. Jadi bermacam-macam uroe nyoe, apalagi judi-judi nyang uroe nyoe adalah melalui macam-macam dum. Kon lagée uroe jih kon meu'en siak-siak ôn kadang, uroe nyoe hana lé sira duek-duek, then, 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 ngon jaroe, ka masalah judi sinan. Jadi nyoe mandum-mandum tabendung di dalam agama. Meunan cit, apabila nyoe geutanyoe akan taib di dalam tapeugah masalah agama nyoe, saboh saát agama keudika tapeugah jianggap aneh. Rasulullah juga na geupeugah bak saboh hadis, "Bad'ul Islam gharib, sayaudu gharib, tuba liman ghuraba." Phon trok Islam aneh dianggap oleh manusia. Sayaudu, akan keumbali saboh saát. Óh lheueh Rasulullah begitu geuba agama jianggap ganyé, jipeugah sihé, jipeugah macam-macam. Hireuen dihantom jideungoe. Dan saboh saát sayaudu gharib. Saboh saát geupeugah Rasulullah akan keumbali lagée nyan, aneh lom. Óh lheueh Rasulullah geupeujuang, geuprang dan sebagainya, sehingga ék geutaklukkan, geupeudong kedaulatan Islam di Mekah dan di Jazirah Arab dan sampai u Aceh dan sebagainya. Maka saboh saát sebagaimana peue nyang ka geuucapkan lé Rasulullah nyoe akan troh, itu sayaudu gharib, akan keumbali saboh saát aneh. Maka uroe nyoe ka rab-rab seubahagian, keudika tapeugah nyang hareuem, leubeh-leubeh apabila uroe nyoe nyang ka jeuet keu budaya jahé, budaya maksiet, budaya mungkar ka jeuet keu ma'ruf, nyang uroe nyoe tapeugah, sehingga ureuëng han ék lé geupeugah. Ureuëng inong sôk luweue nyang keutat-keutat, até geusuet payah boh minyeuk meuhan teusuet. Nyan ban ka leukiet bak tuboh geuh. Meunan cit bajée Kon geutôb aurat, geubalot aurat, meubungkôh-bungkôh bak tuboh geuh. Padahai nyan mandum adalah persoalan yang diharamkan oleh agama. Kutika taucapkan dan tapeugah bak aneuk-aneuk uroe nyoe, jipeukhém kadang, aneh, teungku nyan peue ka geupeugah. Nyoe akan trok saboh saát, nyoe uroe nyoe geutanyoe taiem, hana tatem peugah-peugah lé. Alhamdulillah. Dalam masalah-masalah pendidikan, peureulée sigat juga lôn informasikan bahwa inoe adalah aneuk-aneuk nyang tadidik uroe nyoe, aneuk-aneuk nyoe memang dalam jaroe geutanyoe tadidik, tetapi juga peureulée tadidik wali-wali daripada aneuk-aneuk geutanyoe. Kadang-kadang aneuk-aneuk geutanyoe nyoe inoe nyang ka tapeugét atoran-atoran, na pula sebagian wali nyang kadang-kadang han geuikuti karena sayang keu aneuk. Sayang keu aneuk jak jingeuk tiep uroe, sayang keu aneuk jak lakée puwoe lé, la trok sigoe minggu harôh puwoe jak peuék sajan, masya Allah. Jadi padahai nyoe mandum-mandum saboh saát akan jeuet keu lawan teuh dan jeuet keu musoh teuh saboh saát. Leubeh-leubeh uroe kiamat singoh. Kutika aneuk deungon ma nyang kadang-kadang watée geutimang amalan han sép amalan teuh, sehingga ma lakée bak aneuk, "Eh aneuk, kabi beuôt teuk keu lôn amalan nyang kadang-kadang lôn nyoe beuôt teuk katem bi lé kah lôn ka seulamat daripada apui nuraka nyang ka deuh galak." "Han ma," geukheun. "Ilôn han meukeudroe ku han sép. Ata droeneuh jeuet neubi keu lôn bacut teuk, nyan bék rôh lôn lam nuraka." Meumaséng-maséng peuglah-peuglah droe. Maka keupada wali-wali, bék that tageusuk-geusuk aneuk sayang, saboh saát lam nuraka han item sayang lé, itulak deungon. Karena nyan, maka peue mungken nyang kamoe peugah inoe adalah kebahagiaan agama yang manfaat adalah kepada droe geutanyoe maséng-maséng. Jadi demikianlah harapan-harapan yang perlu ulôn sampaikan, mudah-mudahan dapat dimaklumi dan dapat terjaga untuk kebersamaan. Mohonlah neubi bimbingan-bimbingan keu aneuk-aneuk nyoe, akhlak dan juga pendidikan-pendidikan nyang geurasa manfaat keupada droe geuh uroe nyoe, nyang kadang-kadang uroe nyoe geurasa peue nyang geutanyoe peubuet, nyang geutanyoe peugét nyoe adalah bagi gobnyan mungken kureueng geuteurimong, karena nafsu dan keinginan nyang mantong le that. Insya Allah, saboh saát singoh peue nyang geutanyoe larang uroe nyoe, nyoe mandum-mandum saboh saát singoh akan geurasa beutôi. Hanya demikianlah peue nyang lôn sampaikan menjadi ingatan dan pelajaran kepada aneuk-aneuk kamoe mandum-mandum, wali santri dan pada masyarakat. Mudah-mudahan dapat geutanyoe maklumi. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.